Kadang capek ya jalan terus kayak gini. Tapi mau gimana? Rezeki gak bakal datang kalau kita berhenti. Jujur ya, capek itu pasti ada. Tapi selama kita masih jalan, berarti kita belum kalah. Ayo kamu yang berjuang untuk keluarga, anak, istri. Insya Allah ada jalan terbaik untuk kamu yang terus berjuang.